Ganun lang siya na. Ganun lang siya po. So, tingin ka dito. Ganun lang siya. Wala siya. Naman pala eh, may tali. Oo. Doon ka na lang, oh. Doon, oh. Ikot ka doon, oh. Huwag na, okay na yan. Hindi ka na. Uwi na tayo. Doon, oh. Doon, oh. Akit ka doon. Ano, oh. So, ano ka doon, oh. Akit ka doon, oh. Dali. Ay, putres ka. Tamaan si Lola. Ah. Yan, dyan, sige. Play ka dyan, sige. Yun. Akit ka dyan, dali. Akit ka dyan. Akit ka dyan, sige. Tapos padulas ka. Padulas. Yan. Dalawa tayo, so. Ay, lagay natin ito. Camera natin. Ay, tama si Lola. Uy, doon nagkamahan yung baby. Baba, malaglag yung baby. Ala, malaglag yung baby. Malaglag yung baby na. Eh, sakit naman nun siya eh. Aywan. Aywan. Aywan mo. Tinan na natin.